Efesios suxtir jalja. Wawanaka, kunjämtix Tatitux munki, ukhamaruy awkimar taykamarux jaysapxam, ukham jaysañaw askixa. Aski katuqañatak nayrïr arsut kamachix akawa: Awkimar taykamar jach'añcham, ukhamat aka uraqin walja maranak kusisit jakasiñamataki. Jumanakasti awki taykanaka, wawanakamarux jan thithiyapxamti, jan ukasti Tatitun yatichäwiparjam chiqapar yatichas uywapxam. Uywatanaka, aka uraqin uywirinakamäki ukarux jaysapxam. Uksti yäqañampi, axsarañampi, qhana chuymampi phuqhapxam. Cristorus yanapapkasma ukhama, janiy uywiriman uñjkatakix lurapxamti. Ukhamat jupanakampi sumat uñt'ayasiñatakiki. Jan ukasti, Criston irnaqirinakapjamax Diosan munañap taqi chuyma lurapxam. Taqi chuymampï irnaqapxam, Tatitutakjama, jan jaqinakatakjamaxa. Ukampis yatipxañamawa, uywatäpasa, jan uywatäpasa. Sapa mayniw suma luratanakapatjam Tatitut katuqani. Jumanakasti uywirinaka, ukhamarakï uywatanakamar sum uñjapxam, janirak axsarayapxamti. Amtasipxam, jumanakasa, jupanakasa, alaxpachankir Tatitunkirïpxtawa. Jupax janiw khitirus yaqhachnukkiti. Jichhasti jilatanaka, Tatitunkasin ch'amañchasipxam, jan atipjkay ch'amapampi. Diosax churapktam ukanuwasiñ yänakampi jark'aqasipxam. Ukhamat sallqantir supayarux saykatañäni. Janiw jaqinakan ch'amanakapampi nuwasipktanti. Jan ukasti alaxankir ñanqha ajayunakan ch'amapampiw nuwasipxtan. Jupanakasti jilïrïñampi, munañanïñampiw aka ch'amak uraqin axsarayistu. Uka layku, Diosax churapktam ukanuwasiñ yänak katxarupxam, ukhamat jan wali urunakar saykatañataki, ukham sum wakicht'asisasti, ch'aman sayt'asipxam. Ukhamasti ch'aman sayt'asipxam, chiqa kankañampi isintata, aski kankañampi isthapitaraki. Sumankañ arunak qhanañchir sarañatakix wakicht'atapunïpxam. Taqi kunat sipansti, iyawsäwimax supayan nina mich'inakap jiwarayañatak jark'aqasiñjamäpan. Qhispiyasiñasti mä kaskur uñtat p'iqir asxatasiñatakïpan. Diosan arupasti qullan ajayun churat mä espadar uñtatäpan. Diosat mayisiñ jan armasipxamti. Qullan ajayun irpatax Diosar mayipxapunim. Jank'akïpxam, jan ch'am laq'ayasipxamti. Qullan markatakix taqinitak Diosat mayipxam. Nayatakis Diosat mayipxarakim. Kuna arsuñaxatix wakiski uk Diosax nayar churañapataki. Ukhamat Diosan imantat amtäwip ch'amampi parlañaxataki. Ukasti Diosan suma yatiyäwi arunakapawa. Diosaw nayarux aka yatiyäwi uñt'ayañatak khithitu, ukatarak jichhas katuntat uñjasta. Diosat mayipxam, nayan jupat jan axsaras parlañaxataki. Tatitun irnaqäwipan wali yanapasir munat Tíquico jilatasaw nayxat taqi yatiyapxätam. Kunjämsa nayax jikxatasta, ukanak yatiyapxarakïtam. Ukatakiw khithanta. Kunjämäsipktix nanakax uk jumanakar yatiyiri, ukhamat jumanakar ch'amañcht'añataki. Dios Awkisampi, Tatit Jesucristosampix, jilatanakar sumankaña, munasiña, iyawsañ churpan. Khitinakatix Jesucristo Tatitusar jan pächasis munapki ukanakarux, jupax khuyapayasiñap churpan.